Saluda. Bueno, aquí vamos. Todo eso es lo que hemos bajado ya. Todo eso y la curva que no se ve lo que hay por ahí. Eso. Hemos dejado el puente corto para allá. 300 metros seguro. Y vamos tirando. No se nos ha ocurrido otra que acarrear con el kayak. Un kayak de 2 plazas. La próxima vez un hinchable. Pero estamos pasando pupas. Está bien, mola. ¿Qué le ha pasado, Miguel? Pero acá es una experiencia inolvidable. ¿Y lo cacha que nos vamos a poner? Segunda parte de la travesía a kayak. Yo creo que nos queda la parte más fácil. Muy bien. Esta parte es exploración del terreno. Cosa que no se hizo la vez anterior. Bueno, ya estamos con los reproches. Vamos, todos nos Estos los que han hecho hasta escaleras en el río, los flipas. Qué bueno. Ahí en el fondo se ve ya casi el embalse. Voy. How do we fall apart? Faster than a hairpin trigger. Don't you say, don't you say. Qué bueno, ¿no? Don't you say. One breath, it'll just break. So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands, holy baby, it's like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Choke this love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Tales of an endless ride. Cursed is a fool who's willing. Por fin hemos llegado Ahí lo tenemos al lado. al delta del río, el río Guadalfeo. Si paramos, hemos hecho la temperatura con el kayak. Y nos queda Con el kayak cuesta. el kayak, pues, Eso, tirando de encima de la cabeza tiraba la más fácil. y abrazos. Así que ya sabemos, ya hemos inspeccionado el terreno y creo que es bastante así. Volveremos. Volveremos con el kayak y seguiremos con el Y a remo hasta la presa. 4 kilómetros remando. 4 Muy bien. Genial. Like a river, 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 like a river. Shut your mouth and run me like a river. How do we fall in love? Bueno, vamos a ver si hay arena. Eso se puede How llegar do bien. we fall apart? Faster than a hairpin trigger. Don't you say, don't you say. Que te vas a hundir, tío. Don't you say. One breath, it'll just break. Qué bueno. So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy Esas son hands, arenas. holy baby, it's like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Choke this love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Like a river, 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 like a river. Shut your